نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد عباد الله فاتقوا الله فإن الصيام عبادة عظيمة تجعلها أكثر قبولا وأثرا في النفس من أبرزها. ربي خيسن صدادا أمة إسلاما صومني عبادة قدتيدا عبادة غرغدودا صومني متانسا إيش خيست أدبا جرا تجعلها أكثر قبولا تنغرتي akka hedduu namarraa qeebalamu gootu jira jechuudha. Adaba soomana keessatti namarraa barbaachisu jira kan akka inni qeebalamu godhu jechuudha. Waan saran fi nafsi qalbuu keessatti asxaa guddoo bareedaa qabu jechuudha. Min abrazihaa irra guddaa waan soomana keessatti adabni namni dalaguu qabu tokkoffaa irratti al-ikhlaasu lillaahi azza wa jalla ikhlaasa rabbumaaf jecha waan dalagan dalaguudha. Soomana gurra gooteeti soomana guddiftee akka inni akkaan qeebalamu gootee akka asxaa guddaa soomanni fidu namaaf gootii jechuudha. Ikhlaasa qabaachuun qaala Allahu azza wa jalla wamaa umiruu illaa liya'budullaah mukhlisiina lahuddiin hin ajajamne tokkoon khalqiidhaatu akka rabbi gabbaraniif malee mukhlisiina qulqulleessoo haala ta'aniin cibaadaa rabbiitii jechuudha. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. نمني ربين كنما جتشو سودات هذا لقى غاري دلقو أمو دلقى غاري سنكيسا شركين دلقين غرسيفن نادان قرر بربادانيا إخلاصني وانجبادا إبادان ثمرة فائدة يسيداتي يجو إخلاصني خناف أدبني سومنا نمتجي إخلاصك أباچو توك لما فارت حفظ اللسان والجوارح قامت يفتشود أما اللي الرب اللي تيفتشود الرب خيتي في قام خيتيس تيفتشود الرب وان انتان اندبچورا قام خيبك انتان ادابورا افتيسوداتو أدب نما سومنا أركاك أبوتي جيچودا ها بالابتعاد يعني الكذب أكمسم كجيب الرافقاتو والنميمات ولنما درورا فقاتشو فردرا فقاتشو خجبا نما ولدرو والغيبت نما همتشو والجدال فالما يدميس را فقاتشو را نمني سومنا قب فالما ندميس هن كجبو هن هاماتو نما ولدن فردو نما ولدن درويشو. فالصيام ليس امتناع الطعام والشراب فقط. صومني نياتا لغاتي ديسو قفامت واحد درا سومنن اجي سومن غري سومن حركي سومن ميلي سومن غوتون قام خيتيتو سومنا يچو. صدفا الاكثار من الطاعات عباده الدميسو ادبني نمچا ني سومنجو ايغا سومنون كهنولين ايغا لفاتي اغبون كهنولين وان ادب اسر رابر باچسو غوتچو سني صدفارت طاعة عبادة يجو هدومي سورة قبا سمال مثل قراءة القرآن أكا قرآن قرأودا والذكر ذكري هدومي من التسبيح والتهليل والتحميد سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أما سچمان قرآن قرأو أما سيبته دعائي خدچو خن هندنو أدب السومناف برباچسو يجو ربي خي دعائي خدچو دايچو. والصدقة صدقة خنچو فإن البركة فيها أعظم بركان مالف صدقة ماز فهي تزيد من بركة الصيام بركة سومناتي سيف دبلت صدقان
أتصدقت يجو أفرف الرتي تاجيل الفطر أدبننا من شسومنو فراجر جرسون أكا يهوداتي هنگدو كنتي ولك إلجد برته سيئقون شريعة إسلاما خيستي لوركوات أدون سرع قسينان نبي ربي صلى الله عليه وسلم هقوني في قيان أسكرقل هل كانت شكرقلن صومنا خيسان فراد آجي فقط افتر الصائم جي خنافو صومنا هقو أدون قد سنت فراجر جرسون ونبتي فرد تيميرا سندمنان بشان يوخاهو وان أكا خضرالي لا تفرطا جيشو دلال حبب فا وان الدداتنا وان قام خيتي في سيدوا دا جيشو أچمان السحور أدمننا مچا صومنا هرابچو خن هرابنيان ولت كان الشرقودون فيه ضعف للجسم قام سلاففت بركة قام خيسا سفوتي بركة عمل خيسا فوتي أكت قوت نمني رابنياتين هم ندلسن كبوان تيف إبادة هدو دلقوان اندن دينيف هرابت دادا جنبين عليه الصلاة والسلام قال تصحروا فإن في السحور بركة هرابت شو خيستي بركات الجراجة بركان تدلقات نجرتي تقامات نجرتي تعدادات الجراجة نبي محمد يتو أرقم خنان نت إرقمي يجو هرابت دا يجو دان نت إرقمي قبت شو دقم ولو جرعة ماين odoo bishaan tara takka guruj godhullee taate hiraabbachuun sunnaa nabiiti adaba sallallahu alaihi wasallam adaba nama soomanuuti jechuu akkasuma ammas waddu'aa inda liftaari bakka furanitti du'aa'ii godhachuun barbaachisaadha adabni nama soomanuu yeroo soomana furuu deemtu akkanuma bishaaniif fiiguu dura waan nyaattuuf fiiguu dura du'aa'ii yoggaa furaadhaa تندفم نجرا نبي صلى الله عليه وسلم تندبت أكسد دعائين إفطار برتات بكفورين ساتات هندفم تجان سنف دعائي خرج شدا دمني نمن سومنو مالجا اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله أكن جيتي أشبه دسومنا سا فرود قبائل شفره أكس جيه وقا فروخان جيشو دا قبا جيشو خنافو دعائي يرو سومناسن وربي سالافسي اوغا فرسن دعائن كدمتنتس هندي فمتو وانا كنا خنا قولشو دا قبا أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم إنه الغفور الرحيم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه الحمد لله الذي جعل الصيام عبادة عظيمة للمتقين كما قال تعالى لعلكم تتقون يا أيها الناس اتقوا الله واحفظوا صيامكم عن المبتلات أورمان ربي خيسان سدادا وان سومنا فرورا فقاد دادا وان سومنا نمدرا فرورا فقاد دادا جا مالف هناك أمور إذا فعلها الصائم أفسدت صومه بكتنت واحد دوجر وان هقوان سندلغن نمتج صومنا قبضرا صوم النساء فرموت جرا خنافو جبان نفرايكو كم ومن أبرزها أكما بكم رقدا زيرا على كل وشر نياتشو في رقو يقاتو لما فاني سيدا الجماع في نهار رمضان قيا رمضان خيستي سالق النمتي جيسو دا آجتشو قيا رمضان خيستي كفاراني سيدا كفارا قدات واني سين نمر سبجيفتو وان قدات نمني قيا رمضان خيست هذا منسات ديات قيا رمضان خيستي كفارا قدوتي سرجير يوخا باتي لما قوتو خنجدتن فره سومنو دقب 60 مسكينا يوخا مسكينا جاتم نياتشسو دقب آجتشو دا يوخا هو اتكو رقبتين قبرتك بلسون سودا دقب آجتشو
soomanni bultii jahaatam guutuu sirrat kasabatu sababaa kanaati waan ta'uuf kuni furuu qofa odan ta'in waan guddoodha namarra sabachiisa kanaaf soomana keessan tiifachuudha qabdan sadaffaa irratti alistimnaa'u amdan duuna man alistiqaa'u amdan duuna man qalabahu ammaas haqqisaa ofirra barbaadu beekaadha nama haqqisaan injifate odon ta'in ifi harka keetiin qubalaa gaa'if keeysee yoo haqqisaa ofirraa deebiste soomana kee ifi furte harka keetiin wa ammaa man qalabahu namni immoo ifi isa injifate kadirqiidhaan isarraa gannaqame falaa soomanni hin furamnee jechuu soomanni dura hin furamnee jechuu namicha kana kanaafu soomana isaa akkanatti tiifachuudha qaba warraabiu alistimnaa afreeffaan istimnaa jechuun harka ifiitiin maniyyii firra barbaaduun waan soomana nama duraa furaati harka keetii yooniif if qaqqabattee if naanneessitee maniyyii firraa baaste soomanni kee sirraa furamee qadaadhaatu sirra wajjaba kanaafuu if eeggachuudha qabdaa obboleessa kiyya ammas akkasuma shanaffaa isaalu sheen alaljoof wanni takka qaama keessaatti gara alaati yoo si seene soomanni kee ni furamaa jechuu sun maali dawaa afaaniin fudhatu dawaa funyaaniin fudhatu kun hundinuu mimmaa yufxiru sooma waan soomana furaatii jechuu ammoo qaama kee qaawwa banamaan ta'in keessatti lilmeedhaan yoo si naqan dawaa falaa yufxiru soomu bihaa falaa yufxiru sooma hin furuu jechuu kun lilmeedhaan dawaa qaama si naquun soomana hin furu إلا إذا كانت الإبرة مما يتغذى به الإنسان ويستغني عن الطعام يوني في الماء نياتا نمني دروب تنقرتي ديانا قاما نما خنت تاتي ملي بلوكوس قامت نياتا نما خن يوتي ملي خن دوا قاما خيسس نقو سني سومني هم فرمو جابو أكسد إيقاتشو لك أبا آجتشو والحقنات أما سنقفو زنتين namichi fakkeenyaaf baasurfaan itti jiru yoo dawaa gara hudduudhaatiin gara duburaatiin naqatees soomanni isaanii furamaa jechuu akkasitti eeggachuudha qabna soomana wal hijaamatu izaa kasura damu hoobbannaan yoggaa dhiigni hedduu namarraa harkifames li'annahu yudcifu ljisma waan qaama laaffisuuf yabxulu soomu bihaa inda kasiiri min alulamaa صومني إسيدان فرما وهذا مذهب الحنافلة دون مذهب الشافعي الحيض والنفاس أماس جهفان أماس تربفان حيدين يقول يا خيسا دبرتيتك إسي صومنان أولتي مغربة دقيقة تك خصومن فروهم حافظ يو خاصهن دمشن تن صومن فرو داف حفتي حيدين انتلتك دفته صومن نسي بدي جروان تيف قدا بويا سنتي ديبته غاف سومني به قدا غزي غندي شوال سنة سومنو سن فردين انك سومنمو سنة نماوان انتانيف جيچا سنة سومنو قبدو فردي سن سومنت نمني قدان بويا رمضانا خنا خيسا سومنا سا بليس وانا مان تندبن خنان نمني سومنا سا بليس رمضانا خيستي غزي شوال سنه شوال سومنو هنقبو يو سومن الله هنجيرو هنك قدان سر جيروتي درا درسه قدا سر سومنو نقب نبي صلى الله عليه وسلم نمتچي قدان الرجرتو فعدت فعل مالجين توبا ومن كان مريضا على سفر فعدتهم فافطر فعدتهم يلكاوي سومن من ايام اخرى يا برورا دفتي خمس سومن تمله سنات انسن ما انتو مال فردين ودوس رجرتو تيجو خناف او النفاس وها دبرتين دك يودلت سومن ان قلت افهم مغربا قبيل الاذان تكش ما اذان دورا يود برتين دك دلت سومن غياسني ني قلت نجامو قداله بافتي يجو خنافو سومن تيفچو دقمنا وانسا بليس رايچو فاتقوا الله ابو ربي غيسن سدادا فإن الصيام واجب صومني درقما جچو درقما ربين اسرتي نمرت دويد نمرت غديبوس صومنا خنا تيسني فطودا قبل لبو فيدا
waan soomana furaarraa waan adaba isaa balleessaarraa tiifachuudha qaba. Akkuma arraba isaa qaceellatti eeggachuu jennatti yeroo soomanaa keessatti akkaan tiqa soomana fiitiif yaadda'uudha. Soomanuun koo hin oolle yoo soomantee bakkaan hin gahin faayidaan maali? Kanaaf fattaqullaa rabbi sodaadhaa. Soomanni ruknii takka guddoo arkaana islaamaa shanan irraa ta'e walaakin ja'ala waajiba ta'uudha wajjin ja'alallahu fi yusran laafintiidha rabbiin keessa godhee jechuudha. Kamaa qaala ta'aalaa wamaa ja'ala alaykum fi ddiini min harajin diin keessatti rakkoo cinqii isinirratti hin goone min harajin cinqii rabbiin isinirratti hin goone jechuudha. Maaliif rabbiin nu xahaaruudha fedha. Soomanni kun nu xahaara. Ha cinqii qabuu miti. Cinqiin hanquma ati ittiin gorfamtu qofa. Mashaqqaan isiidha hamma ati ittiin gorfamtu qofaatu isa keessa jira. Ati beela'uun kee hikmaadha qabdi. Miskiinni amata guutuu beela'u akkam haa ta'u jettee akka ati itti sadaqattuuf jecha. Saniif jechuudha. Ammas qalbii teetana shughli adda addaarraa nafsiyaatan qulqulleessuudhaaf soominni kan nyaatatti baay'isanii miti kan ibaadaatti baay'isan. Soomana keessa nyaata baay'isuun ibaadaan kan hin baay'ifamne eebii soomanaati. Eebii soomanaa eeggachuudha qabna. Nuti gizummaan gagabban gizee nuti calalayn haaddi nu iftu baatii soomanaa ta'e. Nyaata gizee taan hin dhaqqabne ha gizee taan hin godhan baatiin soomanaa dhufnaan wanni cufti qophaa'ee nam duraan fuulli sumtuurees fuulli isaa ife. Maa ibaadaadhaan akkanatti hin ifne namni? Ibaadaan maaliif hin heddummaan? Badala silaa nyaanne heddummaatu. Badala wanni adda addaa heddummaatu ibaadaan baay'achuudha qabdi. Ammas nabiin sallallahu alaihi wasallam hadiis al-qudsii keessatti rasuula rabbii isaarraa akka odeessetti wamaa taqarraba ilayya ahadun nam tokkollee waanatti hin dhiyaatu bishay'in ahabba ilayya waan gara kiyya jaalatamtuu taateen tanatti hin dhiyaatan takka hin jirtu maftarattu alayhi waanii isarra fardii godherraaya. Wanni rabbitti hin dhiyaan duraan dursinee sunnaa odon ta'een fardiidhaan rabbi dhiyaatan. Namni galgala taraawii dhufee dhaabbatu ka galgala taraawii salaatu kan qunuuta eeggatee godhee xumuree managgalu ka ammoo yeroo asii gale subiinsaa daciifaa kan zuuriinsaa hirriibaa kan asriinsaa hirriibaa kan asriinsaa dayya'amtu godda'amtuudha ka salaanni fardiidhaatu bakka dhabe sunnaadhaaf if dararee cinqatu sun wanni rabbitti hin dhiyaatan dura fardii akka ta'e hubachuudha qabaa. Dura dursanii fardiidhaan rabbii keenya dhiyaatan. Fardiin nama rabbi dhiyaateetu sunnaan rabbi dhiyaatu. Gaafa fardiin tolte sunnaan tolti. Halkan asii taraawii dhaabbachaa, leelii dhaabbachaa, waacufa dhaabbachaadha. Salaanni zuurii godda'amee, subiin godda'amtee, asriin godda'amtee, maghribni godda'amuun waan isii gad eebiidhaa dugda duniyaa kana gubbaa hin jirtu jechuudha. Wanni rabbi dhiyaachuu hin danda'u jechuudha. Fardiidhaan dura rabbi dhiyaatanii kana qaceellatti qulqulleessinee haalaan loobboleessanii. Wamaa ja'ala alaykum fi ddiin min harajin diin keessa cinqii isin irratti hin goone. Fasheekhul kabiir jaarsi turkufaan soomana hin dandeenye dadhabaan kan qonqoo yeroo hedduu rakkistu. Wal mar'atul ajuuzatu haadhoon aayyoon gartee dulloomtuu taatee dadhabbiin itti dhuftee jirtu tayoo soomante akkuma ijoollee xixiqqoodhaatti soomanni gaggabsu fayyaa dhoorku. Rabbi olaanaa ta'e diin keessatti cinqii waan hin godhiniif jecha ajaaza lahaa walahu alfitra aayyoo sanii fi aabboo dulloome saniifis soomana san furuu rabbiin hayyamsiiseefii jira. Dii yusrun laafintiidha walaysa bi'usrin cinqiidhaa miti diinii saniif jecha wa yufda anhaa isirraa yookaan wa anhu isarraayis fidyaadhaatu irraa kannam likulli miskiinin mudduun miskiina tokkoof guyyatti muddii takka takka irraa kannamee oolaa jechuudha. Waman laa yurjaa falmariidu alladhii laa yurjaa bur'uhu dhukkubsataan dhukkuba isaarraa ka'uun hin kajeelamne. Namni dhukkubni isaa itti dawaamte ka gizee hunda dhukkubsatu ka dhukkuba irraa ka'uun isaan kajeelamne kanaan wajjin soomanuu namtichi hin dandeenye
guyyatti muddii takka isarraa kannamee akkuma nama soomaneetti isaa hisaabama akkasi qabadhaa obboleeyyan kiyya soomanni yusriidha laafinti ibaadaa laaftuudha ulfaattuudha miti hamtuudha miti kunoo akkana furmaanni isii keessa jira jechuu laal yajuuzu lahumul fitru jarahana soomana furan isaaniif ni hayyamama guyyan middii takka firraa kannan likulli miskiinin muddii 30 guyyaa 30 irraa kannama jarri hammi hun ammas diin laafintiidha ulfina qabaachuu dhabuu keessatti wal haamilu dubartiin ulfa qabdu izaa khaafat alaa nafsiha oggaa lubbuu siirra sodaatti dayya'amuu godda'amuu isiidhaatii fi godda'amuu ilmoo isiidhaa in saamat yoo soomante rakkoon gurguddaan qeesiirra geessu taate ajaaza lahal fidru furuu rabbiin hayyamee fi jira alaa lisaani muhammadin sallallahu alaihi wasallam arraba nabi muhammadin irratti hayyamamtee fi jirti jechuu laakiin tun irraa muddiin irraan kafalam hoggaanii fi dhalte booda ulfasii hogguu deeyse booda maal godhuu qabdi gultii 40 sii fixattee soomana isiidhaa san soomanuudha qabdi jechuu wal murdi'a isiin luysiftuu taate hoo ta ilmoo luysiftu izaa khaafat alaa waladihaa wa alaa nafsihaa hoggaa lubbuu siirra sodaatte yookaan ilmoon siidhaa sun goddaamuu sodaatte fa'aftarat furtee فعليها القضاء من أيام أخرى قيوتي برو لكويتي هنگا فرتسن سومنو داتو سر جرا قيو قيو انجدو تيچون سومني ولد دابتوان دائفو حالا خنوان جروف جج دين ربي لافن تيتنا كيسا قبا وما جعل عليكم في الدين من حرج دين كيسا چنكي سنرتنگون لال ولكن يريد ليطهركم اسن قل ليسو دفت آياتو ربين نقول كل ليس وان في الرجيتش أكنا يجوا خناف سومن خين قل كل لاوي ربي خين وجين نجيان سومن بريدا خرب النما جيس سومن إبادة قل كله تامر را ولا با تنگرته هنر را ولا با تساميش را ولا با تظلم را ولا با يتوقع إيش أرد سوان إمتحان سينجي فإني صائم عن سومن كبجته أتجلى لفاقاته وعن الفاتو سرجرا كري كري مجادلة مقودي الربا شتمي لعني أبارسة ودور سفروا فينتين وان ربين سر خاي نبي محمد صلى الله عليه وسلم تام سدبرس أبارسة إسا سفروا ودنتين الربا إسا سفروا ودنتين مجادلة مقودي فلما وقويدو إسا وجي فلما ودنتين أي يقول فإني صائم أن صومنا قبيتيني إفبر دبرسودا اللهم ارض عن ابي بكر وعمر وعن الصحابه رضي الله عنهم اجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم فك اسرانا واسر المسلمين اللهم وفقنا لما تحب وترضى وخذ بناصيتنا للبر والتقوى اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم من ارادنا واراد المسلمين بسوء فاشغله في نفسه ورد كيده في نهري وتدبيره يا رب العالمين اللهم اهلك الكفرة والمشركين اعداءك اعداء الدين اللهم اهلك الكفرة والمشركين اعداءك اعداء الدين اللهم فرق جمعهم وشدد شملهم وفرق جمعهم وانصرنا عليهم اللهم انصرنا على القوم الكافرين اللهم انصرنا على القوم الكافرين اللهم الف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام ان الله يامر بالعدل والاحسان قربا ينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون